New York d'Astât no je facile di vivi. Il clime al devente tropicâl. Inte stesse zornade si va dai burlaçs che a puartin vie dut a moments di scjafoiaç che ti lasse incantesemât. Cuant che il cjalt di Lui al pete su cheste zungle di asfalt par 15 oris in dì, il ciment dai marcepîts, da lis stradis e dai gratecîi lu supe sù dut. E dopo, cuant che il soreli al va finalmentri a durmî, il ciment bulint al va indenant a scjaldâ l'aiar ancje vie pe gnot. E son zornadis che l'umiditât e va sù al 95% e tu sudis ancje stant sintât. Cuant che al è cussì, tu ti sintis impeolât tal mieç di ducj i palaçs. Vuê al è propit cjalt. No rivi plui a stâ in dut chest ciment. Ben, in chês zornadis nol è altri ce fâ che scjampâ vie. Ai bisugne di lâ intal viert, lontan dai gratecîi, dulà che si pues cjalâ lontan e tirâ un pôc di flât. Magari un puest dulà che e je un pôc di aghe par rafrascjâsi. Sâtu ce che o fâs? O voi al mâr. Sì, vuê di Manhattan o voi fin tal mâr. Ti disarai di plui, o podarès cjapâ i mieçs publics, ma o savês che mi plâs lâ ator in biciclete? E alore o voi al mâr in biciclete. Viodìn se je fâs. Anìn alore. Anìn! Anìn in direzion sud, viers lis plazis. Anìn a Brooklyn. Sì, parcè che par rivâ a lis plazis che a son plui dongje, tocje traviersâ dute la municipalitât di Brooklyn. E alore, di Manhattan, par tacâ il nestri viaç, us puarti sul puint di Brooklyn, un dai miei simbui preferîts di cheste citât. Fat sù te seconde metât dal 1800, al è stât un capolavôr de inzegnarie di chei timps. La sô costruzion e je stade une vore lungje e periculose. Tancj oms a son muarts vie par chel lavôr. You better stop the things you do. I ain't lying. Il puint al mene dret tal cûr di Downtown Brooklyn, il cuartîr dai grancj palaçs plens di uficis. Une volte traviersâts Downtown e il biel cuartîr residenziâl di Park Slope, o jentrìn tal secont parc plui amât dai newyorkês, Prospect Park. Tancj lu paragonin cun Central Park, forsit parcè che a son stâts disegnâts dai stes architets e intai stes agns. Ma Prospect Park al è plui piçul e plui salvadi, mancul costruît e plui doprât dai residents, e al è sigûr mancul turistic. Saltâts fûr di Prospect Park, o cjapìn la Ocean Parkway, une strade drete e lungje cuasi 8 chilometris, che e puarte fin a Coney Island. No son tancj che a san che la Ocean Parkway e je la prime piste ciclabil di ducj i Stâts Unîts, vierte tal 1894. Par vuê o voi indenant e, traviersant il Marine Parkway Bridge, mi cjati fûr di Brooklyn e dentri tal Queens, su la penisule di Rockaway. A Rockaway e son tantis plasis. La plui popolâr par i newyorkês e je chê che e cjale l'Atlantic, ma par me al tire masse aiar e e je masse int. O ai miôr di lâ intune splase plui cuiete, dulà che ator nol è cuasi nissun. Achì o pues gjoldimi une viodude di Manhattan, ma di lontan. e o pues ancje gjoldimi l'ajarin, lis ondis su la rive e lis pomis frescjis che o ai puartât di cjase. Al voleve propit. So what you doing? Gotta get money. Keep what you doing. Vêso jodût trop che e je grande Brooklyn? Le vin fate dute par rivâ ai Rockaways in splaze. Cumò o soi propit curiose di viodi Doro Gjat, che al è famôs pes sôs performance atletichis, dulà che al rivarà in biciclete. Mandi di Mary Jane, une furlane a New York. Mary Jane, mai sotovalutâ lis prestazions atletichis di un gjat, eh? Cjale ce robe la nestre biele plane intune zornade di soreli a plen. Tu sâs ben ancje tu che chi in Friûl i vin pistis ciclabilis di fâ invidie a New York. Se si trate di lâ vie in biciclete fin tal mâr e di gjoldi il nestri paisaç, nol è nuie di miôr che cjapâ sù la ciclabil che a mene inta lagune di Grau, passant par Aquilee. Alore, Marie, sôstu stade a New York al mâr? Dai mo, anìn cun me che ti meni jo intun biel puest. Cheste piste culì, che vin cjapât sù Aquilee, come che tu jodis, a è traficade di turiscj. A je stade fate sul percors de vecje ferade, fate sù dai austriacs, che a lave di Cervignan fin tal belvedere da lagune. Cheste ferade a je stade dismitude cu la costruzion dal puint di Grau, a la fin dai agns 30, plui o mancul, e cumò a je la part finâl de ciclabil Alpe Adria che a partìs di Salzburg, di Salisburgo. Si impensaiso che sin stâts a Scluse a cjatâ lis frutis da stazion? Si impensaiso in chê pontade li? Eco, cheste chi a è la stesse ciclabil che o vin fat in chê volte in mont, une das plui bielis de Europe. Alore, dai, sì, dut biel, eh? Bielissim. Cumò, però, i lin cu la biciclete fin ta Grau. Però, spiete un moment, alore, par lâ in biciclete mi coventin dôs robis, no? La prime a è la biciclete. Oh, cjale ce ben. La seconde, invezit, il vestiari tecnic. Oh, lusso. Benon, pronts. Alore, anìn! Stin corint sul fîl da la antighe strade romane Julia Augusta, che a menave sù al Noricum, il mût che clamavin la Austrie in chê volte. Aquilee a è stade clamade la seconde Rome e in antichitât a jere pardabon une metropoli internazionale, un centri di scambis e di cumierç par merit dal so puart sul flum, che in chê volte al jere larc 50 metros, pensait. Plen di magazins e di nâfs e di matets che a lavin sù e jù pal Mare Nostrum, il Mediteranei di cumò. Chel chi al è il foro romano di etât imperiâl, che al è chi a Aquilee. Il cûr da la antighe metropoli, cun lis colonis fatis in piere, la piere di Nabresine, famose ancje par jessi a la fonde das costruzions di Vignesie, di Triest e di tancj palaçs e monuments, tant che Florean e Venturin in place a Udin. Viodêso cui che al è passât di chi ancje? Cjalait mo. Un dai plui grancj poetas che i vin vût a stâ ta neste regjon, Pier Paolo Pasolini. E cumò o sin a Belvedere, e il spetacul che si presente cuant che il panorame si slargje e si vierç su la lagune al incjante ancjemò ducj chei che a passin di ca. Une sensazion di lûs, aiar, aghe e libertât, di spirit che a jempla il cûr. Chest aiar chi al àn respirade ancje i fraris di une antighe comunitât, fondadôrs di un dai plui antîcs santuaris marians dal Marimont. Bele là jù che e je, Barbane. Epûr, la lagune no ere ai timps dai romans. In chê volte la linie da la cueste e ere une vore plui in là. La lagune si è formade intai agns dopo dai romans, vie pai secui. E insome, di Aquilee a Grau a son plui o mancul 20 chilometris, la distance ideâl par fâ une biele gite in biciclete. A pedalâ cussì mi ven fam, no? Scugnarìn fermâsi a fâ un Frühstück cumò. Un bon panin cun salam. Bon, si rivâts dapì da pontade ancje vuei. Cumò bira, panin, i vin jodût tancj biei puescj, jo o merigein, che insome ancje chi in Friûl, se tu âs voie di lâ ator in biciclete, tu cjatis, e cumò i gjoldìn. Viva!